nangchethapbomlo, alanglitum ladak pen non cheterek nangpo, lasi dam nangpo. Lasi anuttin a-Karbi atum ta, Karbi atum ke kebe aso, Karbi atum ke kathere aso, Karbi atum pule aphon tanpik, Karbi atum pule amek thupik. Lasi non itum kachepangthek nangji abang ke, non a-Karbi ke aphrang ason amek thu Karbi kali, non a-Karbi ke aphrang ason aphon ketan a-Karbi kali, non a-Karbi pule kasedeng, lapen non a-Karbi pulote amek kang-ar pen kachechak un-e halaso Karbi. Inut keche aso KATSSA mephu Semson Ingti aphan lamthe isi kaningje kelet ajok ghonta 12 angbong ahem arit chipri nanghu. Kedamtang niphai 12 arni KATSSA mephu Semson Ingti alangli hem isi Diphu pen methang ahem arit chehumri damji pura porphai throksi ra chitim apor malom Vomulangso Silonijan an kele pen pulat kevorpon kachonam kachoretpon un ahut alangli akenangsot lam rihing mate mobile phone kachingkiji pura asap atok mate tovarpi pen roadside an damsi lam kachingkiji lapen barso kachitiji adim dojipon pura atok an kelang kardik un ahut inut keche asarpimar abang barso kachitibon pu kitindun kok ajok untik erset pungset pen bang akhei alam pen ha hem arlo pen marok pitok katidiok katidim pusi Ingti sangho aphan keche aso asarpimar untik aning chepathi ase kethe pen alangliphan lamthama chedan pusi alangli Facebook page live kedam pen ajok ajo amat viral tuki. Laso ajok Karbi Anglong alongle phelang PGR VGR kachesong nokbe do-an atum chingrumsi atumi niphai 13 puthot arni amat keche aso ahem arit adim aklong Vomulangso mate Silonijan an dampaksi KATSSA amephu Semson Ingti alangliphan lam kangtang ikhevet kaningje kechokche ajoine ahem arit pidam phunsi akeche aso atum aphan Karbi Anglong Silonijan pen angtan an plungjilo mate Karbi Anglong arlo nangdodun thekthek nangkedodun aron amatsi ave pu pen pacheterek nangjuilo. Lasi lapuson aron de pen Karbi Anglong nangkedodun chotsi pu-an Karbi akhei aphan kelangrop kelangplot atum aphan ke ani pathe nangne. Lapen adim aklong kimi pek thekthe pekpon nangne pusi Litsong Rongphar, Semson Ingti, Edison Tokbi atum solangdo Karbi arat do-an aphan sodak pen choningripon. Lapen khei longri longpat amen pen ke song dhorom political asong chepathe-i nangne pusi KATSSA mephu pen ningjepon. Karbi methang longle phelang khei kecherekom thipji aphan do-an Karbi ning isi eklaivet kedo nangji apor binonglo pusi choningripon. Lapen Karbi Anglong kethe keding kethek kere atum dopik lasi longle phelang PGR VGR akachesong apinpo atum pen Karbi Anglong kethek kere leaders do-an atum aphan bidi sore jakong horang nangkepidunji aphan atovar nangkethan nangkepidunji aphan lapen solangdo Karbi arat ahirjume nangkepidunbomji aphansi tovar cholangdinglo puta ningjepon. Solangdo arat atum aphan kachiningri abangke pini nelitum labangso amumchom atum aphan plungjoi. Lake nelitum thekpiklo pule nelitum rat aphan kachiklang kangtung kali don atum. Nelitum ningduk, nelitum akenangji abangke longle phelang PGR VGR along, PGR along nangkecherai pithip, VGR along nangkecherai pithip, Phelangpi along abang nangkedo pithip, Uttar Borbil along abang nangkecherai det. Ilitum alongle phelang abangke, ke-otthip abangke dothip, hala abang jok nangji. Karbi atum alongle, ilitum medi puta dolor dolor alongle abang nangkethi-et nangkedopi-et, halaso alongle Karbi atum chelong nangji. Nelitum akemang ke hala don atum. Lapusi nanglitum jakong horang lapen kethek kere atum bidi sore kaita nelitum nangtum si cholangding. Kaita nangtum si cholanglo tovar. Nanglitum mentusi nangrapdunpo ma? Nanglitum mentusi bidi nangpidunpo ma? Mentusi jakong nangpidunpo ma? Nelitum kachesong apinpo nelitum kethek-o lapu kali. Sitame nelitum ning thedo, rat ahirjume, rat ajakong pini ason sitame ilitum thang a-meeting ta ilitum cheparjuji pin pen, ilitum phone pen chot, Facebook pen chot lapu-an aning kipung arat ilitum chetong. Lake neli kadokave laso kacherap ke, Karbi aphan edong thonang keklem pen ajok. Itum ison bak klem pen alangliphan ma abangke dodam alang methang ahem ari konama kedo padodam ma. Ilitum abangke chak thelo, chak nangnelo. Labangso akacheton pensi pini ilitum dak kedo-an, an nokbepo pusi ne pupo, nokbepo mar atum an. Labangso akhei methang longri kachematha, khei kachematha lake. Ladak ke party alam vangvelo, ladak ke mane organization pu alam le pathe alam kalilo, pini Karbi. Pini khei lapen longri. Ilitum longle phelang aphan pini aman kipi itum kacherai pon pen ajok pini labangso kachito. Labangso ajakong abang ke pini alanglitum aphan methang adim aklong ha, pine lo nang ilitum le keti kethon bar ason ha lang pine si isi rok kecho le ilitum, alangtum aphan lang kelu le ha lang ber abang ke pon ling papon nang, pangjar ling pangjar nang ason thaksi pini ke ladak pen adim aklong si dunyan adim pen ke alanglitum aphan puve. Kedak her osopi atum ahem arit kadokave alangtum pacheblock si non hala lang-inon la neli phela alangtum non hormu hortar gari kethabomlo alangtum dam aling dam. Lasi nelitum la pudun thai avelo, pini nelitum dak kebom ingchek athai ta ave, komane aphan ta nelitum kesorsar ta ave. Vitamin nelitum ingsamji, nelitum adet longri doji Karbi Anglong alongri doji le putangte Karbi atum akemang, Karbi atum kopima kedo kethak lasonsi nangdodun nangji. Nangtum adadagiri kali, nangtum ake pakarum le nelitum kedun nangji kali. Labangso alam pini karjap pensi pini Rongphar Sangho Litsong hai, lapen Edison atum lapen pini Subhas Timung lapen ladak Bokajan along keklem kachipidok abangphu akorte atum an Buson Ingti alanglitum labangso alam kechipeng pen ajok pini labangso akam ba labangso kachirap kachito abang ke pini angthek nangklanglo. Lasi pini la, laso akam keklem pini la itum ilongver akam keklem le itum kechoklo lapu kali. Karbi Anglong East West Karbi Anglong along ke ilitum alongle phelang bang akhei nangkedothip do. Apotsi labangso longle phelang jok nangji pu kachisong itum iphi chirui nangne. Lapen penang an alongle phelang tame pijok pibomlo. Lasonsi konat ma ilitum a-Karbi aphan lapuson nangke-insult itum aphan nangkelangrem ilitum aphan lapuson nangkechedan adim abangke ilitum kadojoi nangne pu abangsi neli solangdo Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung. Pini lahai kechenglo apotsi ilitum ansose aphrang itum chisong lonang. Lasi ilitum kachisong lake pini lalo ilitum ladak ke ning arong athai ta avelang, kechenglang. Lake Karbi Anglong atum dovin neliphan Facebook along penang an atum ta nangketokdun ta dolo, nang Araki Ramphong pen chibom dam nangne pusi pu. Sitame don atum, neli rong neli rup atum do, neli ke ladak tebok tere laso lunyan amat tame Vumulangso arat atum aphan arju tame neli mahang thekplot pen hor pu hormu ke neli chuvet dak delang. Sitame Karbi hiyan si hala kachirap nangji bidi suri na pinangji nang inut kopi pulo mane nang inut matha vongvong nang Araki pen nang dam nangne ke. Seta don atum ne Raki Ramphong le kevang kali. Atum tame itum purial si kevang. Neli ladak kepaklang abangke nephan Samson Ingti. Ne song keklem abangphu. Nephan anong nangpathenoi. Nephan nangrapdunnoi. Netum ekdom netum aphan popularity nangvannoi. Lale netum neli labangso a-Facebook live ta kedamle. Jo, itum Karbi Anglong ke itum longle phelang kachisong bom un ahut ke. Hala kebe keche aso abang. Ahem ave ari amethang longle phelang kalita itum aphan lapu an ajakong. Itum aphan nangkepherangdun. Lapusi Karbi Anglong East West Karbi Anglong arat atum mek phrang ra chirok tokdonnoi. Methang longle phelang chiraikom aporlo. Kalite kijutlo. Non ke atum itum idi ke Bokolia Ghat along ke abangke. Non ke netum aphan lease kali. Direct patta si nangji pusi abangke. Hala kaprek akhei atum. Bang Okhomia Khilonjia pu amen ke-en pen nonke a-Muslim pen Bengali pen chelangthupe. Lahelo ilitum kachirai kachini mek nangji. Awareness pulo itum laso kachirok tok kenangsot. Lasi non apor le itum Karbi atum thurthe. Ilitum jongsi chidande, ilitum methang arai chihanghe pute komantulo. Labangso Karbi Anglong abang chiraidet aphi lo ma. Hemprek kehang aphan itum pusi nelitum kachiningri non Litsong hai lapen la kadokave kachisong apinpo atum aphan ta lapen dak ilitum kachetong an anokbepo ma atum aphan ta nelitum abangke kachiningri abangke 20 August aphi lote PGR, VGR kachisong ta pangchenglepo don atum. Lapusi ong-elang. Laso Karbi anvet non anokbe atum nangkechonchot ke ong-elang don atum. Ilitum jengtoi jengni pensi ilitum longri longpat khei dho man ilitum akhei aphan ke charjap nangji, ilitum chisong nangji, chipek un-e, chijok un-e a-Karbi ilitum chingrum nangji. Lalote bang tame nangkelang pen bang itum aphan nangpherepo. Jongsi ilitum hiyan, jongsi ilitum kachiber, ilitum hiyan jongsi kachisorsa nangdokok pulote latum chingri re. Thabomlo, alanglitum adang pen non cheterek nangpo, lasi dam nangpo. Lasi anuttin a-Karbi atum ta, Karbi atum ke kebe aso, Karbi atum ke katere aso, Karbi atum pule aphon tanpik, Karbi atum pule amek thupik. Lasi non itum kachepangthek nangji abangke, non a-Karbi ke aphrang ason amek thu Karbi kali, non a-Karbi ke aphrang ason aphon ketan a-Karbi kali, non a-Karbi pule kasedeng, lapen non a-Karbi pulote amek kang-ar pen kachechak un-e halaso Karbi pu non itum chepaklang nangpo. Lasi non apor jasemet pet ke la Karbi kethur, laso ateng si thur nangpo, lapen dak Silonijan ahavar adung arai dak kedo anuttin atum ta আমি স্পষ্টকৈ আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, ইয়াত যিমানখিনি বসবাস কৰিছে, বেংগলী হওক, মুছলিমে হওক, অসমীয়া খিলঞ্জীয়া বাদ দি পেলাই, মুছলিমে হওক, বেংগলী হওক, বিহাৰী হওক, মাৰৱাৰী যোনে হওক, ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰিছে, যিহেতু ইয়াত আপোনালোকৰ দাদাগিৰি ইয়াত নচলিব, ইয়াত কাৰ্বিসকলৰ দাদাগিৰি চলিব আৰু ইয়াতে কাৰ্বিসকলৰ নেতৃত্ব চলিব। Karbi unity long live! Long live, long live! Karbi unity long live! Long live, long live! কাৰ্বিসকলৰ স্থান, কাৰ্বি ভূমি, কাৰ্বি আংলং আৰু খিলঞ্জীয়াসকলৰ স্থান, যিহেতু ইয়াতে কাৰ্বিসকলৰ নেতৃত্বত চলিব লাগিব আৰু কাৰ্বিসকলৰ নেতৃত্বত যদি আপোনালোকে চলিব নোৱাৰে, আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা উঠি যাব পাৰিব আপোনালোকে। হয়, হয়। Lasi jasemet pet ke ilitum abang nelitum ader ader chetlo yo. Lasi jasemet pet abangke itum anuttin ta lapu lamthe abang chepajoin tame kachingrum kachingri ale ke lahelo. Lasi ladak atum athe, ladak atum amek paphrang nangji, ladak atum বেলেগ কাম কৰিলে দিগদাৰ হ'ব দেই কিন্তু। নাই, নাই, নাই। তোৰ যিমান মাছ আছে চব গায়েব হৈ যাব। যাওক, যাওক, যাওক। এতিয়া গাড়ী কণ্টেক্ট কৰি লওক, সোনকালে যাওক। কাম কৰি লওক, যাওক। Namchiri ni beli khaisu. Kadu ta bai ta song yang sen do. Current, current খুলি দিয়ক। আমি ভিতৰত নোসোমাম। এই গাড়ী মাতি দি, গাড়ী। আপোনাৰ গলতি হৈছে বোলে আপুনি মানি মেলি যাওক আৰু আমাৰ লগত লাগি আছে কথাটো। আপোনাৰ গলতিৰ কাৰণে এতিয়া ওলাব লাগিছে আৰু মোক দেখাই আছে। গাড়ী ওলা! আপোনাৰ পৰা ইমান কথা পাতা। আপোনাৰ ল'ৰা কাৰণে মাতি দি কৈছে ন? আপোনাৰ ল'ৰা কাৰণে মাতি দি কৈছে ন?